Audio Jungle. Bonsoir le peuple! Comme d'habitude, nou pe la. Ena enn bann zafer extra delika ek inportan ki mo pou kominike zordi. Tou dabor, mo anvi koumans dan lapozitivite, parski lapozitivite, se le mo kle se dernie tan, e se, biensir, seki pe donn nou, koumadir, kouraz, manz ar li toulezour. Mo ti anvi koumanse par remersie bann anplwayer ki'nn fer zot devwar, ki'nn akit zot bann det anver zot bann anplwaye, ki finn pey zot avan sa period de konfinnman la. E ena boukou ki egalman, koumadir, pe vreman ede, vwala, pou ki zot bann anplwaye kontign ena seki bizin, nou pou dir, omwin ki zot inn gagn zot lapey e ki zot pe kapav trase dan bann period koumsa. Ena bann dimoun inn kontakte mwa, aktielman, dan nou pei, ena egalman bann anplwayer ki pankor akit de zot det. E parmi sa bann la, ena 80 sofer e kondikter dotobis ki pa finn et peye. Lapersonn inn avoy mwa enn mesaz e linn explik mwa zot sitiasion, e mo kapav dir zot ki se pa evidan. Mo ti anvi koumans zisteman sa video la par, bon, mo'nn remersie bann ki'nn fer zot devwar e bravo a sa bann la. Mo tenir a fer egalman enn reket a sa bann lezot ki malerezman pa pe fer zot devwar la. Mo pa personn pou dir zot ki zot bizin fer, sert. Me antan ki enn imin, e antan ki enn Morisienn, e antan ki enn dimoun ki gagn traka pou lekonomi so pei, mo tenir a dir zot, silvouple, fer zot devwar, akit zot de zot det e silvouple, pey zot bann anplwaye. Dakor? Li bet ki zot pa pey sa bann anplwaye la de tout fason, parski pou ariv enn moman kan pou nepli ena konfinnman, sa bann sofer dotobis la pou bizin repran travay. Dakor? Kifer koumadir zot pa fasilit sa bann dimoun la, donn zot seki zot pe bizin aster la? Mo kone petet zot pa pou kapav gagn mem lapey, parski evantielman, vwala, ena enn problem, zot pa pe travay, anfin, petet boukou an somaz teknik, et cetera. Me selman, silvouple, a tou sa bann sef dantrepriz la, ki'nn bizin met zot bann dimoun an are, mo demann zot, silvouple, silvouple, pey zot bann dimoun. Parski sa bann dimoun la pou retrouv zot san nanye dan kelke tan. Se bann mer de fami, se bann per de fami, se bann dimoun ki ena bann dimoun pou nouri, e pa zis zot mem. Silvouple, nou koumans par fer sa bann ti aksion la. Se enn inb reket ki mwa, antan ki enn Morisienn, mo ena pou demann zot. Sa se enn. Mo'nn gagn kontak avek enn garson morisien ki'nn ale, inn al aprann an Amerik, li dan le state de, dan leta de Louisiana an se moman. Inn fer zis enn mwa depi ki li'nn ale, e la li retrouv li siper kwinse dan le sans ou ena konfinnman, li oblize retourne, e li pena okenn rantre darzan, parski inn aret li, donk li pena travay, et cetera. E li ena pou kontign pey so lwaye, kontign pey so kominikasion, kontign pey tou bann kitsoz ki ena. Li pe atann ki zisteman, gouvernman fer kitsoz, evantielman pou li. Le problem, se ki li pa kone komie letan sa pou pran. Donk, an atandan, mwa, seki mo ti anvi fer, se demann tou bann Morisien atraver lemond ki kapav pe get sa video la, silvouple, si zot ena mwayin, get in touch, bann ki pe bizin led, silvouple, get in touch, atraver, mo pa kone, petet paz mopei.com, avoy zot bann mesaz, avoy mo mem zot bann mesaz, mo ena enn ladres mail aster, kot mo kapav evantielman ede pou, koumadir, fasilit bann kitsoz pou ki bann dimoun vini an ed a zot, mo pou fer li. Pou ler, se tou seki mo kapav fer. E mo pou esey trouv bann lezot solision. Me li ase resan ki mo'nn gagn sa konversasion la ek sa dimoun la, donk mo pa'nn vreman gagn letan panse ki exakteman mo pou kapav propoz li. Ok? Revenons aux employeurs. Ena enn zafer extra inportan osi, koumadir, mo ti anvi releve, se ki dan Moris, nou ena enn mantalite, koumadir, harcèlement. Nou ena tandans, koumadir, vreman arsel nou bann anplwayer. E mo pa kone si zot pou remarke, ena boukou bann, koumadir, taux de turnover ki ase high. Dan lemond dan lekel nou pe ale, li inpe difisil aster pou vreman tir letan, zis pou rekrit bann nouvo dimoun e pou form zot, e pou ki sa bann dimoun la osi kit nou ale. An gro, seki mo pe rod dir, bann resours ki nou deza ena, silvouple, vous zot, fer enn maximum, prezerv sa. Dakor? Bann dimoun ki zot ena, silvouple, bann dimoun ki'nn travay pou zot, ki'nn vers laswer pou zot, ki'nn fer zefor pou zot, silvouple, respekte sa. Respekte sa. Samem tou mo pou demann zot. Donn mwa de ti segonn, ofet, ena mo sak ki pe vinn kot video la, anfin, kot mo kamera. Donk, mo nek tir li parski Atansion. Vwala, mo prezant zot Peanut. Mo prezant zot Peanut. Vwala, mo met li anba. Wi, ena Gigi isi laba. Biento, taler mo prezant zot Gigi si zot le. Wi, mo ti anvi zisteman dir, mo ena enn fraz osi pou dir a tou sa bann anplwayer la. Mo pa kone si zot pe get mo mesaz ou pa, e mo le evantielman ki sa video la fer letour lemond, pou ki tou dimoun kapav trouv li. We make the business, no, we make the people. The people make the business. Silvouple, ena respe pou bann dimoun ki travay pou zot. Mo konsider mwa vreman sansez parski dan lantrepriz dan lekel mo travay, li enn lantrepriz vreman imin. Pena enn moman, koumadir, kot mo santi mwa pe et explwate, me anmemtan sa se mo ka. Mo kone se pa le ka de boukou dimoun. Donk, silvouple, mo ena enn humble request a tou sa bann anplwayer la. Fasilit lavi zot bann travayer. Parski demin kan zot pou bizin al lor marse, ale al rod new bloods, al rod, koumadir, nouvo dimoun pou forme, et cetera, li pou pran zot plis letan. Li pou pran zot plis resours, li pou kout zot an term finansie. E sa bann dimoun la pa sir si pou kapav reste ou pa. Donk, silvouple, bann dimoun ki, koumadir, kontribie, ki fer zefor, konn rekonpans zot. Pey zot zot laswer. Sa 80 dimoun ki bann sofer dotobis la, zot dir mwa pas sa mesaz la pou zot. Mo pa kone si lapersonn konserne pou get sa ou pa. Misie ou madam, mo pa kone kisannla ki sa sef dantrepriz la, me silvouple, akoz Bondie, akoz limanite e akoz nou pei, silvouple, pey sa bann dimoun la zot di, parski zot pa pou kapav sinon. Mo ti ena bann lezot pwin egalman pou aborde azordi. Kom dabitid, nou ena nou seksion nominasion. Mo tenir a remersie tou sa bann ansien ki finn ena, ki'nn ed batir Lil Moris la. Mo kone ki sa Lil Moris la nepli resanble a sa Lil Moris ki zot ti batir alepok la. E mo kone ki, koumadir, zordi zour si, li inpe difisil pou, koumadir, nou pou dir, ala, vwala, ena mem mantalite, mo kone ena enormeman kiksoz ki'nn sanze. Me mo demann zot osi krwar ki ena ankor bann zenn ki ena ankor boukou respe pou seki zot inn fer, pou travay ki zot inn fer e ki pe lite toulezour pou ki zisteman zefor ki zot inn fer pa al dan delo. Donk, mo tenir a dir bravo a tou nou bann senior citizen ki zordi petet trouv zot konfine dan lakaz. Nou pa kone dan ki leta zot ete. Vous êtes, mo ena enn lapel a tou bann Morisien, si zot ena bann vwazin, bann vwazinn ki aze, silvouple, li pa kout zot boukou, pase, chek enn kout, dimann dimoun la si li korek, dimann li si li bizin enn zafer, enn ti bonzour, enn ti bonswar, enn ti manze, enn ti kontribision. Mo tenir egalman a dir mersi a tou sa bann dimoun ki dan lonb, ki'nn fer telman boukou kiksoz pou bann dimoun ki otour de zot ou mem pou bann inkoni la. Bravo vous êtes. Bien souvan, defwa, mo kone ena bann dimoun pou dir koumsa, "We, nou fer konfians, et cetera." E vwala, se seki nou gagne an retour. O final, seki mo anvi dir zot osi, se ki zefor ki zot inn fer, zame pa pou al dan delo. Enn zefor ki zot inn fer ek enn bon lintansion, zame li pa pou al dan delo. E mwa, mo enn dimoun ki mo krwayant, e mo kone ki, koumadir, to ou tar, tou bon kiksoz ki ou fer, li retourn ver oumem. Donk, silvouple, si zot ena bann vwazin, bann vwazinn, nou koumans par nou bann paran mem. Nou get zot inpe pli bien, si, koumadir, zot dan laz. Nou okip zot, nou donn zot enn tipe plis letan. E nou gete si zot mank kiksoz, tousala. Mersi. Mo egalman tenir a remersie tou bann anplwayer, ankor enn fwa, ki'nn rann teletravay posib, parski nou lekonomi, zordi, li extra frazil e li pou vinn ankor pli frazil dan kelke tan apre Covid, apre konfinnman. Donk, bravo a sa bann anplwayer ki tre avangardis la, ki milit pou drwa zot bann travayer e ki vreman gard zot bann travayer happy. Mo kone pena boukou koumsa dan Moris, li enn trist realite. Me mo espere ki sa mesaz la, koumadir, inspire zot, pou inspire bann lezot, mo pou dir, pou swiv pa sa bann konpagni ki vreman pe progrese la, parski sa bann konpagni la care pou zot bann anplwaye. E kouma nou dir, li extra inportan, anfet, ki zot reysi reminer enn anplwaye avan ki so sier tonbe depi lor so fron. Vwala. Sa, sete, koumadir, la minute sagesse du jour. Bref. Mo ti egalman anvi mansionn tou bann lotel ki'nn konverti zot mem de bonn volonte an bann sant de karantenn. Si pa ti ena zot, nou ti pou dan enn katastrof saniter extraordiner. Enn gran mersi e enn gran bravo a tou sa bann dimoun ki alatet, ki'nn pran bann desizion koumsa la, pou evantielman ed konbat korona. Bravo, you are heroes. Mo egalman tenir a dir mersi a sertenn de mo bann kamarad, kom dabitid, mo fer bann ti dedikas, tousala, zot kone, zot. Mo ena enn kamarad apel Wahid, ki'nn soutenir mwa depi komansman. Mo anvi dir li mersi boukou pou tou bann konsey ki li'nn aport mwa, pou so sazes, pou so konesans, pou so input dan boukou kiksoz. Mo pa toultan dakor avek li, me mo panse li enn dimoun formidab e mo tenir a remersie li. Mo tenir a dir mersi a enn kamarad ki apel Javed, ki de bonn volonte, inn kontakte mwa, anfet, zis pou ed mwa zer mo kont Facebook inpe pli bien. Avek, zot kapav imazine, avek kantite demann, et cetera, ki mo'nn gagne, pa ti evidan, me li'nn donn mwa enn de konsey. Mersi Javed, to pou rekonet twa. Mersi Javed. Mo tenir egalman a dir bravo a enn lot ero ki lakaz azordi, ki'nn fer aksidan depi 3 mwa, li apel Kassid. E li pe amenn enn lalit dan so latet, anfet, parski li'nn fatige lor lili, zot, 3 mwa li lor lili. Li'nn fatige. Li'nn fer enn aksidan, li pa pe kapav bouze. Kassid, mo ti anvi dir twa ki to enn ero. E mo ti anvi dir twa osi, si to arive pran pasians kouma bizin dan sa period la, be, liniver anfet pou ofer twa bann kiksoz ki zame to ti imazine. Nek ena lafwa, kontign pran to mal an pasians, kan pou ariv ler pou to sorti lor lili, to pou sorti, e kan to pou sorti, to pou enn lot kalite dimoun. Sa to kapav sir. E bravo, Kassid. E mo ti egalman anvi dir tou bann ONG ki pe fer extra boukou kiksoz pou bann dimoun partou atraver lemond, pou bann demini, partou atraver Moris, pardon, pou bann demini, enn gran bravo a zot osi. You are heroes. You truly are heroes. Bravo a tou sa bann ONG la. Ena telman boukou pou mo mansione. Mo prefer pa dir non, me zot pou kone kisannla zot ete, e mo tenir a dir zot bravo. Ena so bann zenn, ena so bann mwin zenn, me zot tou pe fer enn travay extraordiner. Mo extra, ofet, touse pou trouv, kouma dir, koronavirus, so lefe pozitif, ofet. Pou zot, ena boukou bon kiksoz pe pase dan nou pei. Ena enormeman boukou bon kiksoz ki pe pase dan nou pei. Si selman nou konn gete kot, nou kone kot nou bizin gete, setadir. Sorry, ariv mo bann ler, ofet, mo gaga inpe. Ariv mwa, ki mo pou dir zot, mo imin. Donk, bref. E mo ena enn dernie mesaz pou pase a nou bann konpatriot ki an Ind. Mo ti anvi dir zot ki to ou tar zot pou rant Moris, e mo personn pou dir zot kouma dir ki zot bizin fer. Me mo ti anvi zis dir zot ki zot ena zot bann lafami pe atann zot isi, zot bann mama, zot bann papa, zot bann madam, zot bann zanfan. Mo ti anvi demann zot, aret sa lagrev lafin la, silvouple. Pou rantre, zot pou rantre. Me nou ena enn request, silvouple, pa fer sa. Aret zot lagrev lafin. Manze seki Bondie inn avoy pou zot manze. Kan pou ariv zot ler pou zot rant Moris, zot pou rant Moris. Silvouple, kiltiv lapasians. Kiltiv lapasians. Ek ena lafwa. E nou tou Morisien, nou pe priye pou zot e nou anvi ki zot rant kot zot le pli rapidman posib, parski pli nou boukou dan Moris, pli nou pwisan. Mwa, personelman, mo priye pou zot e mo kone ki ena boukou dimoun ki priye pou zot. Mo ena enn panse spesial osi a tou nou bann konpatriot ki pe travay deor, ki pe travay dan bann sekter transpor, lozistik, et cetera, dan bann lezot pei. An depi de korona, zot ankor pe travay, zot pans zot lakaz, me zot inn fer enn swa, zot pe kontign travay. You are heroes. Sur ce, mo panse mo'nn dir preske tou seki mo ti ena pou dir. Enn dernie ti mesaz, fer atansion a bann voler. Mo'nn gagn enn dernie mesaz dernieman ki'nn dir mwa kominik sa. Donk, vous autres, silvouple, res dan zot gard. Pa akoz zot panse konfinnman, et cetera, non. Dakor? Donk, res dan zot gard, gard zot bann laport ferme, pran tou zot bann mezir de sekirite ki zot abitie pran, korek, zot trouv kiksoz, si pa ki ete, kominike, fer kone. Voilà, c'était la petite information pratique du jour. E apre, ki mo ti pou dir zot osi, wi, a bann ONG, enn dernie zafer, a bann ONG, mo kone ena boukou deza pe fer boukou pou bann SDF, me neanmwin, mo tenir a kanmem refer ankor enn reket. Si zame bizin lans bann demann a lapopilasion, zisteman, pou kapav ed sa bann dimoun la, silvouple, lans bann demann, nou trouv bann solision ansam pou tou nou bann dimoun, ke se swa bann dimoun ki pa dan nou pei, ke se swa bann dimoun ki dan nou pei, me ki pena enn domisil fix. Zot imin, zot osi, e mo panse zot bizin nou. Donk, voilà. Let's come together as one. E sa, sete mo mesaz de ce soir. Mo dir zot à très bientôt, le peuple! Très bonne semaine à tous. Mersi boukou. Bondie beni zot, gard zot bien. Res anpe, res pozitif. Nou trouv bann solision ansam. Pena pou panike. Ansam nou pou kapav trouv solision. Ale, bonn sware. Bye bye.